Exacto, Sergio, disimule. As the papers are being distributed, I'm going to introduce Cecilia. Mientras se distribuyen los papeles, voy a introducir quién es Cecilia. Cecilia Fire Thunder is a citizen of the Oglala Lakota Nation. Cecilia Fire Thunder es una ciudadana de la nación Lakota Oglala. She was given her first Lakota name by the elders in her clan, which is Tawachin, Waskili, Hawil, School. Recibió su primer nombre de los ancianos de su pueblo y su nombre fue Tawachin Waste Wind, que quiere decir su voluntad es buena. She belongs to the Medicine Root district of Cal, South Dakota. Y pertenece al distrito de Dakota del Sur. She has spent many years traveling around numerous Es occasions, true. supporting wellness and healing. Ella ha viajado dando apoyo y coalición, ¿no? Coalición en diferentes distritos. And she's the one, together with her brother, who are going to lead us through the ritual this morning. Y será ella junto con su hermano quien nos dirigirá en este ritual esta mañana, ritual del pueblo Lakota. I greet you with a warm handshake with good feelings from my heart. I am here and, hey, let me ask everybody, how many of you are just totally jazzed? ¿Quién está totally? How many are excited? ¿Cuántos de ustedes, déjenme preguntar, están completamente emocionados? How many of you took a hard look at yourself? ¿Cuántos de ustedes están con el corazón lleno? And how many of you didn't realize you still had a lot of stuff to do for yourself? ¿Y cuántos de ustedes creen aún tienen trabajo para hacerlo en ustedes mismos? First of all, En primer lugar, in my culture, we are given our own name. en nuestra cultura, en mi cultura, a cada uno se le da un nombre propio. We are given this name through the ancestors, the spirit, at Son los ceremony. ancestros y el espíritu quien nos da ese nombre. So, everybody has a name. So when I emerged out of my mother and came into the world, Cuando yo salí de mi madre y llegué al mundo, the woman who was the midwife, la comadrona, after she cleared my mouth and I took my first breath of air, después de limpiarme la boca y que yo tomé mi primer aliento, mi primera respiración, and I became a human being, y me convertí en un ser humano, she gave me my name, me dio mi nombre. Kawachi Washtewi. Hawachi Washtewi. Washtewi, That was my first name. mi That primer meant nombre. that my intentions are good. Que mis intenciones sean buenas. Yes. Here, 50 years later, Y aquí estoy, 50 años más tarde. I went to a ceremony. No, 50. I went about 50 years old. I went to a ceremony, and the medicine man, Fui a una ceremonia y el chamán he says to me, me dijo, Koja means my niece. Joya means, My niece. My niece. perdón, mi sobrina. He said, there's a grandmother here who came from the other side. Ella dijo que esto provenía de su abuela, That's here. que el espíritu era el espíritu de su abuela. That she's been watching you. Su abuela ha estado observándote. Everything you do from the time you wake up until you go to bed. Todo lo que haces desde que te levantas por la mañana hasta que vas a la cama por la noche. And she's been by your side and she wants you, Tu abuela ha estado contigo y ella quiere que tú she wants you to carry her name until the day you die. lleves su nombre And hasta el momento que mueras. she was a medicine woman. Her name is Mato
Sha'ali. Su nombre era Mato, Sha'ali. Bear who climbs the tree. quiere decir Bear who climbs el the tree. oso que se sube a la... Exacto. So this pendant is her. She is with me. Por tanto, ella, su espíritu, está en mí y está conmigo. Now, I can't help it. I like to laugh. Yo no puedo evitarlo, me gusta reírme. And I find humor in many things. Y encuentro humor en muchas cosas. I find humor in painful things. How about you? En cosas dolorosas también encuentro humor. ¿Y ustedes? And laughter is healing. How many know that? Yo creo que la risa cura. Yes. ¿Ustedes lo saben esto? So, La risa cura. yeah. And so, I want to, just one thing I want to say about laughter. Hay algo que sí les quiero decir acerca de reírse. I want you to keep laughing. Quiero que continúen riendo. Sometimes laughter takes the place of crying. A veces el reírse sustituye al llanto. Yeah. Now, sunflowers. Algunas flores They're the symbol of healing for me. son el símbolo de la curación para mí. Girasoles, sunflowers, los girasoles. Again, as a little girl, Como pequeña niña, cuando era pequeña, at 5 years of age, tenía yo 5 años, I went to a Catholic boarding school. yo fui a una escuela católica interna. Every year, Cada año, in the fall, as we're driving down the road, cada año, en el otoño, cuando estábamos to take me to the boarding school, que me llevaba a este internado católico, on the side of the road al lado de la were carretera, sunflowers. había girasoles. Were sunflowers. Había girasoles. For some reason, as I got to be a woman, older woman, Por algún motivo, every cuando time I veía- saw a sunflower, cada vez que veía un I girasol, would feel something deep inside of me, yo sentía algo profundo en mí. and I would push it down. Yo lo reprimía. About 25 years ago, Más o menos hace 25 años, I was driving up towards another Indian country land, Indian reservation. estaba conduciendo hacia otra reserva india So it was a wide open country. I went over this hill, and in front of me, all the way to the sky, were sunflowers. pasé por una colina y delante de mí una extensión hasta el Sunflowers. cielo de girasoles. To my left, to my right, above me, and that feeling from when I was a little girl, when I used to push it down, it started to come out. En ese momento, el sentimiento de mi infancia que siempre había reprimido empezó a emerger. I got out of the car, Salí del coche, I walked into the field of sunflowers. caminé en medio del campo de girasoles. I walked into the field of sunflowers. The next thing I know, I'm crying and crying En and medio del crying. campo de girasoles, llorando. I said, why do you make me feel so bad? ¿Por qué me hacéis sentir tan mal? Why do I want to cry and feel bad when I Quiero feel? llorar. ¿Por qué quiero Help llorar? me. Los veo. I walked deeper into the sunflower field. Next thing I know, I'm on the ground. Estaba en el suelo. And next thing I know, I'm crying and crying. Lloraba y lloraba. Of this little girl pain Con el dolor de la from when I was niña. a little girl. Con el dolor de la niña And pequeña. next thing I know, I have arms around me, Lo comforting me. siguiente fue que brazos me cubrieron todo alrededor. And the sunflowers Eran los sang to girasoles. me. Los girasoles me They held me. ayudaban. Me And they sostenían. said to me, Me decían los girasoles. we're taking it away from you. Y Those moments when you were a little girl. And
they left to a boarding Me school. acompañaban en mi dolor de cuando And when they left to a boarding school, you didn't think your mom and dad loved you anymore because they left you there. Y cuando te dejaban en el internado, tú pensabas como niña pequeña que tus padres ya no te querían más y te abandonaban. I lay there, Yo me eché en el suelo y and así soon I no longer was crying. hasta que dejé de llorar. The sunflowers were singing to me, Y los girasoles and they said to cantaban me, y me decían, "Let Alicia, ¿cómo? you are leaving behind Estás dejando atrás those little girl feelings, or we're going to take it Los away. sentimientos You de- don't have to carry it anymore." los sentimientos de la niña pequeña, los puedes dejar atrás. No estás obligada a continuar cargándolos toda tu vida. No, I walked out of that sunflower field, and if Salí. the car drove up, they would have thought I was a crazy woman. I had dirt, sunflowers, everything covered with dirt. I walked out Salí de ese from campo the de highway. I girasoles must una have nueva left the mujer. site, but I was happy. I didn't carry that anymore. Ya no tenía ese dolor, ya no This is cargaba ese why dolor. I have a Y sunflower. por eso yo tengo esta girasol. In Lakota, my language, sunflower